tere hommikust! Uudiseid laiast maailmast ja BBC vahendab meile siis Lõuna-Korea pealinna Souli otsust, kes on siis seoses COVID-i levikuga võtnud vastu otsuse, et üheski Souli ja siis selle ümbritseva regiooni spordisaalis ei tohi kõlada muusika, mille tempo on kiirem kui 120 lööki minutis. Aha, ja mis see siis põhjus on? No põhjus on siis selles, et no, kuni sinnamaani inimene ei higista ja ei aevasta ja ei turtsu nii palju, eks ole, et ei levita siis võimaliku piisknakkust, et kui on siis alla 120 löögi minutis, et siis on see tõenäosus no, COVID-it levitada väiksem, niimoodi öeldakse. Okei, okay, ja siis kõik muusika kirjutavad nüüd sügavad kukalt, et oli vaja seda siis nii kõrgeks ajada seda rütmi seal, et nüüd näe ei saagi varsti mängida. No, on siin tehtud ka väike ülevaade sellest, et kuidas siis K-popi suured kangelased Blackpink ja BTS siis selle all kannatama hakkavad ja ütlevad, et Blackpinki fännid kannatavad rohkem, et nendel on natukene kiiremat BTS-il. Aga noh, selle pealt siis on veel piiranguid juures, et üks inimene ei tohi siis kauem kui 2 tundi olla spordisaalides ja lisaks ei tohi ka duši alla minna. Et seda tuleb kõike siis teha oma koduses duširuumis. Ja, et jooksed lihkeste pükstega jõusaali ja siis teed oma trenni ära ja siis minema, mis see seal ikka. Ja lisaks siis need jooksulindid pannakse käima siis maksimum kiirusega 6 km/h, et kiiremini joosta ei tohi, ka täpselt selle põhjusel, et siis rahulikumalt trenni tehes võiks olla see noh, nakatumine väiksem. Loomulikult paljud võimlaomanikud ja võimlatöötajad siis ei ole rahul sellega, et selline ots vastu võetuks ütles, et paljud inimesed ju käivad kõrvaklappidega, et kuidas te nende inimeste playliste kontrollite. Ja, selle peale muidugi ametlikud andsid vastus, et kui te palju õiendates me paneme üldse võimlad kinni, et kui te, noh, et ühesõnaga nõuded on antud ja peate nüüd neid täitma. Ja, et piirangud on ju selles mõttes jah, midagi noh, hullu ei ole, et ainuke asi, et kui sa tõesti 6 km/h seal lindi peal nagu marsid, et noh. See on juba kiir kõnd. Siis võiks ju õues ka kõndida. No nii, see õues on palav. Õues on tegelikult palav, praegu Soulis on ikkagi 33 kraadi, ega seal Ega lihtne ei ole. Jah, aga kas need meetmed aitavad, ei aita, seda ei oska praegu öelda, aga kurioosne on see juhtum ometigi. Seikleme ja mängime koos, sest Petsitist leiad põnevaid Hunteri tooteid mänguasjadest reisikaussideni kuni 30% soodsamalt. Uudisena leiad meie riiulitelt ProPlani kassieineid. Tutvumishinnaga -20% ning valik Hills lemmikloomatoite kuni 30% soodsamalt. Vaata ka e-poodi petcity.ee. Petcity, lemmikute lemmik. Kaasaegse ja ergonoomilise töökoha loomine ei ole keeruline. Meie aitame sind. Parim kontori- ja laosisustuse pakkuja Eestis. ajotoote.ee. See nagu ei jõudnud mulle üldse hästi kohale, et minu isa enam ei ole. Võta aega, mitte elu. Palun, jälgi piirkiirust. Nüüd tasub pakke saata Smartpostiga. Ainult sel nädalal on Smartposti iseteeninduses erakliendile pakki saatmine 20% soodsam. Saada pakk mai.smartpost.ee. Smartpostitella. Pakid on hoolega hoitud ja kuuma eest kaitstud. Kui sa arvad, et sinust võib saada lange kardikunn 2021, siis tule lange motokeskusesse ja lenda kardirajale. Eelsõidud juba käivad. Tule kohale ja osta 2 kardikunni piletit ning osaledki võistlusel. Parimatele väärtauhinnad. Loe lisa langemotokeskus.com. Elamused ootavad langel. Summertime in a car and you'll see me. Summer on my head. You whispers in the night.